tam đại chúng ban này đang thả bảy chữ miền bảy giờ chia trang đo mà nu sát nâng bảy thản ta bị chia bảy loại nâng khai tâm phong sư yêu khơi như nào đấy chấm pu pho bảy giờ bảy bảy chữ này so với chương tam đàn thu sơn á chấm mực chấm bàn đối tọt từ số bong tích thà ta mà nu dưỡng luôn nữa đã có miền bảy chữ bàn đấy không ắt bàn này po nhưng chưa thà ắt bàn sầm khăn như ngà hưởng bảy chữ nó như sầm khăn mà bộ ắt miền bảy chữ tất phiền của ắt miền sạc đo gì đấy chà vì riêng smooth đó ban đại phần ban đại phần ba đại phần miền tây chơi ai chui đối thay tập liên với ai tiền màu chà ban á chà bỏ tây chơi của về biên là vâng là vơi đại miền tây chơi chui băng té băng chẳng tới cho về anh phát qua lát té bông sừng kết khi sập thay ở tây thò mà chít nắng miền ca càng lá cái co thòi chọc thòi chọc chân rồi ấy plan tây chơi ống bông miền ca bùi bờ rắm đấy thà từ khai khang một tới bảy chữ ai chờ bắt bong ai chờ lên miền miền bảy chữ to từ tiệt bờ sân chi dương mình bán cà phê bán lò thầy ta phụ thầy ta phê ta mua rồi ta bạn chẳng năng tích tiệt bạn chẳng năng tiệt nhưng cô thương mấy bọn đấy làm bị cà phê của mọi bảy nước bắt bong bọn chơi dụ bò bong ấy to ta bật men ta phụ bật à phê đôi thả chú trai miền kia chú chai chứ nó tao chỉ dựng bật cuộn á chú chai chứ nó dựng chà cặp cặp lồng nó bảo dựng bật kê thằng ở kia nó không vùng bật chú chai nó phải chấn thì chỉ mạch bị chia bộ rọt dữ rồi có chỉ crom hôn rồi có chỉ nẹ na chỉ nẹ mà cặp chú chai nữa thôm thôm món phụ đôi thả tật kê kê thôm thôm chứ nó chà crom hôn kê trâu ca thư crom hôn ấy chứ nó cái chú chai tích tí chứ nó chà thông thông này cái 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 mà chu mà chai và chết chuẩn cái hiện cắp cắp lên chặt kia rồi dù bỏ bóng xong nông bỏ bóng thay cua thơ mấy chứ bóng đấy tôi đã xong chân là năng ngay xong chân là bị kháng lơ mô nè ở đó thà thì ba lăng chuối bật tàu bật tàng à cắp bật tàng à chú chai nè bán quân vương tù chà chà đó bị vật thông như con cháu bán sốc bài tàng à khăn សូម អរគុណ ចំពោះ ការ តាម ដាន ទស្សនៈ របស់ លោក ណេ នាង ជា បន្ត ទៅ ទៀត នេះ សូម អញ្ជើញ ជួប អ្នក ស្រី នង ធូ និង វា ក្មិន នៅ ICU វិញ ម្ដង អរគុណ លោក ផាន់ វុធី ដូច ដែល លោក ណេ នាង ជ្រាប ហើយ ថា សប្ដាហ៍ ថ្ងៃ នេះ នៅ លើ ពិភព លោក យើង ប្រទេស អភិវឌ្ឍ មាន រោង ចក្រ ឧស្សាហកម្ម ធំ ធំ យ៉ាង ច្រើន អណែក ដែល បង្ក ឲ្យ មាន ផល ប៉ះ ពាល់ ដល់ បរិស្ថាន ចំណែក ឯ ប្រទេស កំពុង អភិវឌ្ឍ វិញ បាន រុក រោក រ៉ែ និង កាប់ ឆ្ការ ព្រៃ បច្ចុប្បន្នទាំងអស់នេះហើយដែលបង្កឲ្យមានការប្រែប្រួលអាកាសធាតុហើយដើម្បីទប់ស្កាត់ការប្រែប្រួលអាកាសធាតុនេះពិភពលោកក៏បានបង្កើតឲ្យមានអន្តរជាតិការបោនតើអន្តរជាតិការបោនជាអ្វីលោកណែមសម្បូរដែលជាអ្នករាយការណ៍ព័ត៌មានសម្បត្តិធរប្រចាំសប្តាហ៍ក៏បានចុះទៅរកព័ត៌មាននេះនៅក្នុងខេត្តឧត្តរមានជ័យហើយនិងខេត្តកំពង់ស្ពឺខេត្តកំពង់ស្ពឺគឺជាខេត្តមួយដែលបានលក់ការបោនរួចមកហើយ ចំណុចនេះសូមអញ្ជើញលោកអ្នកនាងតាមដានទស្សនាបទយកការទី1របស់យើងដែលនិយាយអំពីការលក់កាបោននៅខេត្តកំពង់ស្ពឺអន្តរជាតិកាបោនគឺជាកម្មវិធីមួយដែលប្រទេសជឿនលឿននានានៅលើពិភពលោកអាចធ្វើឲ្យមានតុល្យភាពនិងកាត់បន្ថយការសាយភាយអូស្មានកាបូនិចដោយបង់ប្រាក់ដើម្បីការពារព្រៃឈើក្នុងប្រទេសកំពុងអភិវឌ្ឍ ដើមឈើនៅក្នុងព្រៃអាចបើកស្រូបយកការសាយភាយនៅស្មានកាបូនិចដើម្បីការពារប្រឋានភពផែនដីប្រទេសដែលការពារព្រៃឈើរបស់ខ្លួននឹងអាចទទួលបាននៅអនាគតកាបោនដែលជាកញ្ចប់ថវិកាមួយចំនួនសម្រាប់ប្រើប្រាស់ក្នុងការអភិវឌ្ឍសេដ្ឋកិច្ចនិងសង្គមគឺមានន័យថាជាប្រាក់លើកទឹកចិត្តសម្រាប់ប្រទេសកំពុងអភិវឌ្ឍក្នុងការការពារប្រឋានរបស់ខ្លួនដោយមិនលះបង់ព្រៃឈើទាំងនោះសម្រាប់ការអភិវឌ្ឍសេដ្ឋកិច្ច ពេលនេះក្រសួងបរិស្ថានបានចុះកិច្ចសន្យាលើគម្រោងវិនិយោគអន្តរជាតិកាបោនជាមួយក្រុមហ៊ុនអនុឆៃណាអេស៊ីគ្រីនខោនត្រីជាអេស៊ីនៅកម្ពុជាកិច្ចសន្យានេះត្រូវចំណាយពេល 18 ខែគឺគិតពីឆមាសទី1ឆ្នាំ2018សម្រាប់រៀបចំឯកសារផ្សេងៗដែលជាប់ពាក់ព័ន្ធដូចជាការការពារព្រៃឈើការកំណត់តំបន់ឲ្យប្រជាពលរដ្ឋប្រើប្រាស់ធនធានបន្តនៅតំបន់ដែលអាចធ្វើការអភិវឌ្ឍផ្នែកកសិកម្ម ជាមួយគ្នានេះលោកកាន់សេរីរដ្ឋាមន្ត្រីក្រសួងបរិស្ថានបានអដឹងថាអ្វីដែលជាបទពិសោធន៍របស់ក្រសួងបរិស្ថានយើងបានគោលការណ៍ពីរដ្ឋាភិបាលឲ្យចុះហត្ថលេខាឬកិច្ចសន្យាជាមួយគម្រោងអនុវត្ត
muối đầm miên đầm ban pí cứ đầm ban đan chỉ một sát bay phnom ora thật nơi khnông khẹt cầm pung spứ khẹt cầm pung chăn nắng mùi phnai nơi khẹt po sát hơi nắng đầm ban đan chỉ một sát bay phnom sầm co đầm miên ti tăng thật nơi khnông khẹt bắt đầm bóng khẹt po sát khẹt cầm pung spứ nâng khẹt co công đi cứ dương ban cho hạt lệ kha chỉ mui vì say ai chốn không cá đầm nang ao ri thà bá chỉ mui cả xuông bát than chỉ mui nâng cả xuông sẽ được cây rành thố đầm nang ao ri thà bá Campuchia bạn cho hạt lệ kha chỉ mui cầm hôn viên yêu kỹ thư anh tin cả bao nơi tin cứ đam bay chắp đam ao cầm hôn nút thư ca viên yêu nâng băng prạ cho thà bị cà rốt nơi chín năm cầu đi cứ chín năm pi pon đập bay Dung tam lục can sẽ đặt thả ở đằng thả trong một tết đầy nơi đồng bọn khả lơ miền tết đầy bảo mạnh sản xâm hệ ta đã nâng trắc bảo cụ lõi cổ đồng hôn ở nơi China Green, GAC Green Country, GAC, nơi Campuchia xâm rạp ảnh đặt tên các bọn. Trong phút tham vi ca, xa rộp đã đặt thả bị bà Campuchia trở thành thuộc bàn bị cổ đồng hôn, cứ xâm hạ nâng bà mùi liên ở lạ ảm rích xâm rạp được dạp bình xâm sập chân ám, đòi chắc bà đám bình xâm bị bọn ở mùi tử. Bà chọc bọn này, cổ đồng hôn ở nơi China Green, GAC Green Country, GAC Campuchia, bạn bóng prạc cọ cho rốt nạ kỳ chiết kraom kà krup krong rô bọc rô xung sân kết nâng hình mật thọ chùm nuôn học sập mơn đô la ảm rịch đào xa mà nâng đọc hỷ rơi nây tực prạc xa rộp Bẹp bọn nâng prạc cọ này, lúc chôm xa văn ní môn trái phân này xa ra chiều rô bọc ông kà xa phụ chế phần trăm nâng Campuchia hạ kà thả UNDP bà mẹ chạy thả tam nâng tế vị thi nâng khăn ông kà thuơ ảnh tiên kà bảo ní cư miên vị thi nâng kà mùi chú bạc lọ vì xe trời tại chế bác ông phi kà bàn chạy phò bà rời gió rồi viên nẹ tà tùl phò nâng khăn ông xa hạ cùng một lần thán nâng nẹ bọn prạc phò bì gió tệ bạc đàm á hạ sập tiêu rối kẹt đòi xạ cúm nâng sau tình ní cư chuối bằng rừng đò kà cục rộng phê chứ ở càng tạp xá hai nâng bằng rít nâu ដែលមានសក្តានុពលអ្នកលោកផលប្រយោជន៍ដែលបានមកពីកម្មវិធីរទានកាបោនបានលេចចេញជារូបរាងនៅក្នុងភូមិតលាស់ឃុំពងគ្រីលស្រុកអរ៉ាល់ខណ្ឌកំពង់ស្ពឺដោយពោះសុខភាពថ្មីស្រឡាំងមួយត្រូវបានចាប់ផ្ដើមសងសងនៅថ្ងៃទី9ខែឧសភាឆ្នាំ2012ខ្ញុំយកឃើញមានសារៈសំខាន់សម្រាប់ខ្ញុំជាពិសេសដូចថាមានបញ្ហាមានជំងឺអីចឹងមាន ចាដូចជាជំងឺភីច្រើនគឺជំងឺទូទៅភីច្រើននៅក្នុងតំបន់ព្រៃគឺសវោជំងឺគ្រុនចាញ់ហើយគ្រុនឈាមចាដល់ពេលឧទាហរណ៍មានបញ្ឆ្លងទៅលេងជួនកាទៅអូគាត់ក្រីក្រអញ្ចឹងគ្មានលុយកាក់ជួលឡានឬក៏ជួលលម្អអីចឹងទៅឆ្ងាយអស់លុយច្រើនបើសិនជាមានមណ្ឌលសុខភាពនៅនេះងាយស្រួលដូចថាទី1យើងអត់សូវអស់លុយកាក់ ទី2យើងចំណាញ់ពេលវេលាចាទី3យើងឲ្យថានៅចិត្តផ្ទះផងយើងឲ្យថាມັນមិនបាច់ប្រើពេលវេលាទៅឆ្ងាយយើងនៅចិត្តទេយើងងាយស្រួលចាវាមានសំខាន់ខ្លាំងព្រោះថាបើប្រៃឈើមានគេអភិរក្សដើម្បីសម្រាប់យកកបោនចាអន្តានកបោនហ្នឹងទី1ប្រៃឈើនៅគង់វងចាទី2ប្រជាជនក៏ដូចជាអ្នករស់នៅក្នុងតំបន់នេះក៏មិនអាចមើលថាគាត់ มันประชอมุกนังกรมมหันตรายโดยเจ้ากรุธรรมเจียโดยเจ้าตักจำนวนจ้าพิจุไออันนั้นจ้าสัตว์ไพรก็กวาดโดยท่าอิงกวาดสัตว์ไพรก็มีจำรอกจ้าเวียนบัดบังแต่ต้องในเรื่องอันตรายกับบ่าวนี้โลกเชี่ยสำอางอนุประเทศรัฐบาลประชาบัมเจตหาจำนวนดาวตะทุบานปีอันตรายกับบ่าวเตร์ไปเจรณาหนึ่งปราบพระคือเตร์ทะเนียอย่างไม่ ត្រូវតែអភិវឌ្ឍប្រជាជននៅមូលដ្ឋានពិសេសនៅក្បែរព្រៃដើម្បីធ្វើយ៉ាងណាឲ្យគាត់រស់នៅកាត់បន្ថយនៅភាពពាក់ព័ន្ធទៅនឹងធនធានព្រៃឈើការជួយទៅលើការអភិវឌ្ឍជីវភាពនិងមុខរបរនេះជាការចាំបាច់ដោយត្រូវការកសាងហេដ្ឋារចនាសម្ព័ន្ធកសាងនៅសមត្ថភាពកសាងនៅមុខរបរ ដែលធ្វើយ៉ាងម៉េចឲ្យគាត់មានតរណភាពនៃការរស់នៅតាមមុខរបរដែលអាចសមស្របទៅក្នុងតំបន់ជាមួយគ្នានេះលោកក៏បានឲ្យដឹងពីតំបន់ព្រៃឈើមួយចំនួនដែលបានត្រៀមធ្វើអនុទានដូចជាតំបន់ព្រៃឈើភ្នំក្រវាញព្រៃឈើនៅខេត្តប្រវីហេតំបន់ព្រៃឈើខេត្តរតនគិរីនិងតំបន់ព្រៃឈើមួយចំនួនទៀតដូចជាកែសីមាខេមរៈគិរីជាដើម លោកក៏បានលើកឡើងផងដែរពីប្រទេសមួយចំនួនដែលទទួលផលខ្លះៗលើការងារអនុទានកបោនេះប្រទេសមួយចំនួន
ban từ tu ban chụp chạy hai bên ta mình chỉ chụp chạy chỉ tràn thế đôi chỉ bắt tay là không ai gì nữa bắt tay Papu New Guinea này là từ chật đồ này gì nấy co quạt ngũ ban mà miền cầm rồng môi pi cầm rồng này bạn bán hay từ Brazil có quạt ban thợ này tiền cầm ban prey thòm chiết phong prey đam phong hay cọt quạt ngũ ban khá hay nơi bên nào bắt tay này Costa Rica có miền khá này nơi Africa từ Tanzania có quạt ban ngũ ban này lúc các sở đặt tháp ba mươi chặt hạ nửa pel cùng bộ đội đặt tiền cả bao đồng nai cả chốt chơi đôi chân ở đồng bằng sông Oral khát cùng vùng Spu đồng bằng xem xem tiết đan miền sạc nọ pol preacher nâng miền cùng bộ đội chọn thua cùng bộ đội ăn đặt tiền cả bao phòng đại ông ban mấy lúc nền ban tây sơn ban yoga và bao giờ sẽ ông pi ca lúc ăn đặt tiền cả bao để khát cùng vùng Spu hai việc mình là bao giờ khai ní cứ lúc say nét chân ná lúc say cứ chia một tray cùng bộ đội ăn đặt tiền cả bao prey giả cùng ចំណុចសូមជម្រាបថាលោកស្រីនេតចាណាបានមកចាប់ការសិក្សាថ្នាក់បរិញ្ញាបត្រផ្នែករៀបចំដែនដីនិងរដ្ឋបាលដីធ្លីនៅក្នុងឆ្នាំ2007ហើយលោកស្រីមានបទពិសោធន៍លើការងារចោះធ្វើសារពើព័ន្ធព្រៃឈើការប្រមូលព័ត៌មានសង្គមដើម្បីរៀបចំយុទ្ធសាស្ត្រនៃគម្រោងអន្តរជាតិកាបោនចាំបាញ់មិញនេះលោកស្រីបានជម្រាបឲ្យអំពីនៅក្នុងបទយកការរបស់យើងតាក់ទងទៅនឹងការលក់កាបោននៅខេត្តកំពង់ស្ពឺយើងឃើញថានៅខេត្តកំពង់ស្ពឺមានក្រុមហ
pi cơ xuông bạc thán quát nâng miên sất khăn ca lụa ăn tiên cặp báo khăn ông đồng lấy nà môi đài lơ ông pi ăn tiên cặp báo để quát tình pi rọt thập bị ba tam dạ cơ xuông bạc thán nâng chà nên mùi vinh tiết tẹo tông cho mùi nâng ăn tiên cặp báo đài dương thơ nâng khăn ông khai đọc đo vinh cháy vì hạ đồ chiếp lại ảnh tạch đời xa thác tiếp xa rồi bỏ ăn tiên cặp báo nâng khăn ông khai đọc đo miên cháy cứ chưa tiếp xa xa mạng chật tiếp xa chà tiếp xa mạng chất này mình hay tha cầm hôn đại quạt bệnh tranh nơi sản thiệt pol quạt miền rồng chạm miền ấy tràn chứ quạt mạng chất nông ca tỉnh phố viết chưa tầm nuôi kho trâu này sừng cung bọc bọc quạt tầng ở nắng tha quạt thời tầm miền cua tại châu rùm chấm này nông ca cắt mình thôi ca phải pro cắt thiết chứ quạt mạng chất nông ca tỉnh ăn được tiền cả ban khi nông cầm đặt nà mồi đẹp say từ lần lặt phiền bọc quạt hai nông pe à nè cột nút ai nhường miền chợ bắp đặt cả tập cái ao bật tê áp hiệu quả môi trường nuốt chỉ vì sét từ lơ mà chắc cầm hôn đại là thưa cao một bộ bài than thang cầm hôn từng ao nút thở tại miền cả tập cái tinh anh tiên cả bào phục quạt trên nhà bình chân nơi sàn tiệm bồ tràn cha chân dương khơi thè nít chưa pha chấm nén đại ca cho nhầm pí nhẹ vịn dốc đầm bay xoay động nơi pha liệp cái chân bị nắng hay nâng nẹt vịn dốc mũi tiết cứ nẹt vịn dốc cả chân bị cá sạm chật. Còn lâu một ní như khởi thai thì là thai bị ba như ban sầm lại chật lụa cả bào. Ta cá sầm lại chật ní thì là thai bị ba miệt ban từ tuổi cá đi con thì sẽ thả ban nề nề đại thì. Tạ tông chung môi nâng cá đi con chung vinh cá lụa ăn tiền cả bào đã là nhôm to ban thợ lư kề như vậy đá tạ tông chung môi nâng chỉ bị xét cứ pleasure bám, pleasure bám thà ta cà lụa đô ní miên chụp bắp ấy bật bật cọt hào lớn nở thà ta chụp bắp tầng ở nút bàn tròn cọt hào lớn nở vừa chạy sẽ đánh bật tam tầng kê tới chụp bắp tầng ở nướng cứ cầm phong tay thật nơi cái nông cà áp hơi vọt nâng tròn cọt liệp chầm là lào chà hay môi bên tiếp tẹt tông nâng cá cầm nát đầm lầy lúc hiện chớn cất thà ta băng lơ cô cà ấy đầm bay cầm nát thà mùi tàn cả bao thời miền đồng lại phần này, chà, hay mùi vinh tiết viên mình men chỉ cà ri cốn bàn tay viên chia chấm nội mũi đây là mình lúc khóc nên giấy than, bàn hà ăn tiền cả bao cứ chia bàn hà mũi đây mình thọ miền phải mòn máu hay cà ruột đằng rồi bỏ mình lúc khóc khóc nên là không bật tay dướng chỉ vì sao cứ mình sợ bàn đằng tràn thế cả tông bàn hà này, chà,
chúng tôi prạ đại tự ban đại sa tại cả lục cả bao ní mà tam dự bao lục sấy tha ta địa tự tha bị bác cô tại chặn chay gian đường đấy làm bây ao giả cung tự ban prạ chấm nô vì cả lục ăn tiền đại sa mặt thôi chưa dứt tất sa nước nông cùng rồng rồi bỏ dừng khi nhôm đại thua cần lòng máu miệng chưa dứt tất sa nước nông cùng rồng nước cứ thay rồi cả bay chay polyp đại tự tu đại ca chân nhầm pi ca lụa cặp báo cứ trơ tài miên ca bị cua dục bằng tiếng thạ chiết nâng thạ xạ công mùi tràn tràn chẳng cả lo máu dương ban thưa hái ca bị cua dục bằng nơi thạ mùi tràn đại chỉ là tập hoa nơi khôn dục tự giả cầm rốn cứ cây miên ca bàn trái chặt sập phía rồi nơi pha liệp đại ca chân nhầm pi ca lụa cặp báo cứ tự đo xạ công phần tai viêm mệt tự đo tam lẹ cái nạ sạch prạ tế cứ tự đo tam lẹ cái nạ bằng vật chỉ cả áp hi vật cho hai chương đi thực tiết chấm phù hợp cả chấm nai nâng chấm nô đại ban một pì ăn đầu tiên cả bao ní ta cua từ thời gian đến đất đầm bay ở miền đầm la phìp đầm bay ở miền đầm la phìp tại tôn chấm mui nâng ca chai vi prạ đại dương từ tua do ban lúc rót thập bát cua tại miền phía kia tị bay nà mui một thời ca vi đầm lai nơi ca chấm nai rồi ca chấm nai tiền ọc tam được dạ được bài cá đại rót thập bàn thôi à chỉ ăn trà chiết rồi có nông sản nào mua đại dương chưa chị nhé? Chà. Những khi tha còn lo bọn ní để tha bị ban những ban ăn được vật côn để dụ bài bắt đầu đây xong bắt tiền xịt để cách tự ao giờ cầm hốn đam bay thưa ca ăn bị vật đam chi đam nam cả sự xả cầm và sẵn bài dương tiếp thiệp tới nâng ca tục đây xong bắt tiền đi đam bay lụa chi cả bao mấy ta mùi na chấm đan chim bài dương về đầm lại tệ tôn cho môi thà ta môi na chấm nến chiêng môi ná vì miên ca bị bạc vận tải bờ dương mơ rộp biệp này ca tự tuột phò với dương dương như dây ông pi rộp biệp này ca tự tuột phò bờ dương thưa đây xăm bạc tiền sẽ tự cất rót tháp bị bác tự tuột lời bàn phliem đầm bay thưa cả áp bị vọt nơi nông bờ tê được bạc luôn còn tại cho con tra tới cứ tự tuột bàn lôi mà chấm nuốt đầm bay thưa cả áp bị vọt tự tam cô đào này cả áp bị vọt được bạc tê vận tải trời chớ nâng trâu bàn cặp đầm bay đầm chia đầm nam ủn sạ cầm được chia cả su được chia anh chẳng mình cha hai cô viêm miên pha vào giáo đã đào bật chia cho nên đầm bón ai miên càng nghe thở nâng bật càng cô càng này càng cắt không muốn nâng đầm bàn hai bờ dương cả lấy mà mơ ca cầm vịt thi cà phê trời chớ đầm bay lụa cả bao từ tua bàn chỉ ăn được tiền lúc viết từ tua bàn pha vào giáo bận tay thay chấm này về với lý nâng prakka có miền này chà chà ưu tiên hoa bà sân chia ruột thập hiệp bà trong bằng cao cầm rung anh tin gặp bao nơi đồng bàn nà muối đòi mình miền ca quam trô phânạch thạc vị ca bì ông ca đại cư nà tế ruột thập hiệp bà nâng trời chùm này tuân khuôn ai hai phòl chùm nánh nâng nơi bê kháng mục dương ạ toàn bàn khơi phìm phìm chị mà to xong trên lực sách nâng tự test được chân tạm đàn test nà bạn dâu ca rồi bao nhiêu mùi tiết đại sẽ đây ông bì ca tìm khuôn lụa gặp bao nơi khách ổn đo mình chỉ រាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាបានសហការជាមួយអង្គការដៃគូជាតិនិងអន្តរជាតិជាច្រើនដើម្បីអនុវត្តនូវគម្រោងឥណទានកាបោនតាំងពីឆ្នាំ2008ដែលអាចសង្កឹមថានឹងអាចទាញយកបាននូវថវិកាជាច្រើនពីក្រុមហ៊ុនអន្តរជាតិជាថ្នូរនឹងការថែរក្សាព្រៃឈើទុករបស់កម្ពុជា ទោះបីជាបច្ចុប្បន្នយើងទទួលបានការប្រំពរៀងជាមួយក្រុមហ៊ុនឥណ្ឌូ-ចៃណា-គ្រីន JAC គ្រីនខោនត្រី JAC នៅកម្ពុជាមួយក៏ដោយប៉ុន្តែសម្រាប់គម្រោងទាំងមូលដែលមាននៅក្នុងតំបន់ជំនន់ 2 សម្រាប់គម្រោងឥណទានកាបោនហាក់ដូចជាមានដំណើរការយឺតយ៉ាវជាងការគ្រោងទុកនិងជួបនៅឧបសគ្គផ្សេងៗជាច្រើនដូចជាការរុករានដីព្រៃឈើពីសំណាក់ប្រជាពលរដ្ឋចំណាក់ស្រុកជាដើម ទូយ៉ាងដូចជានៅសហគមន៍ព្រៃឈើរំដួលវាសនាស្ថិតនៅតំបន់បាក់ដាវនិងសហគមន៍ព្រៃឈើចំនួន12ផ្សេងទៀតក្នុងខេត្តឧត្តរមានជ័យដែលបានត្រៀមធ្វើអនុទានកាបោនលើផ្ទៃដី ប្រមាណ 6,000 ហិកតាតាំងពីឆ្នាំ2008ប៉ុន្តែរហូតមកដល់ពេលនេះមិនទាន់មានក្តីសង្ឃឹមនៅឡើយទោះបីជាមានអង្គការភេកកម្ពុជាជាអ្នកស្វែងរកទីផ្សារក៏ដោយ នេះបើយោងតាមការឲ្យដឹងពីលោករិទ្ធបូប្រធានកម្មវិធីសហគមន៍អភិវឌ្ឍកុមារខេត្តឧត្តរមានជ័យខ្ញុំក៏មិនទាន់ហ៊ានសន្និដ្ឋានដែរប៉ុន្តែមិនទាន់ហ៊ានសន្និដ្ឋានថាទទួលបានជោគជ័យដោយសារថាដំណើរការនៃការលក់កាបូននេះហាក់ដូចជាយូរពេកកាលពីមុនយើងគិតថាដំណើរការនេះ
nâng tụ ban là tập hợp nói chuyện làm people buồn lâu nãy là hội đó chuyện làm people đã pi hay lâu ta làm đại cam tận ban chủ trái thiết cứ để xa ta để tôn nâng cả cho cái bùm riêng đầu viên liệu nâng liệu tính bùm tận ban cho nó lời lúc xa thay protein bản đại sa hạ cùng bị chờ khát ở đó miền trái cậu bạn ta ôn ta ai pi can làm bạn mua chung nún chung vinh bành hà ca pi bị chờ khnộc đàn sa hạ cùng bị chờ đôi chân ở xã Hà Cầm Phơi Chơ rụng đồ Việt Nam, sau thay miền trôn trầm nã sọc chỉ tràn đã một bị khẹt xem xèn, bàn trôn từ cả Phơi Chơ ở bờ xã Hà Cầm đã bị dốc đầy sang rụng đồ than chưa bận tọp, bài hát này có thưa ai miền cả Pa Po đó cùng rụng ăn tiền cả bao. Cà pít xã Hà Cầm pi này cứ nó về pu pinh rồi đòi chuyên là na thợ bờ tay để cất bàn một ruộng nâu một bị khẹt ngay ngay đòi xa pu. Mì cho mì ủy cất nó cứ chỉ nếp ổ tiên mà nâu khăn ông bây giờ hạ cùng tầm đoàn. Hơi ca ca bà rụ riêng mà cất nó cứ tì mối cứ cất sang song lùm nâu than à nà thơ bà tay khó chấp bạp lửa đầy bây giờ hạ cùng. Tì bí cất ca bây chơ nó đâm bay thư xe chùm ca. Lúc xa thay lọc mì vị thiên đa ca từ lửa chôn chân mạng xa rộng tiền lộ đài. Ca bí tối dưng bàn thơ thơ chỉ trơn đoàn mà hơi để dưng một chú bộ cất. Hơi nâng đành bộ cực, tại bộ cực nó cứ mình prom chanh. Lúc xa thay, bạn đã đang thả bởi chơ xa hạ công rung bùi Việt Nam này. Miền chôn trong nạ sọc châu tăng tiên lùm nớ, tăng phí chân nam phí phòng phòng bấy. Rồi hốt đó chân nam phí phòng đọc, miền chôn nôn phạm phí rơi đọc bầy cổ xa. Đôi chơi lúc xa đây tung yên, miền sọc công nát nơi không công phùng chân tố bóng, sọc tung khăn công phùng thông. Lúc xa đây bạn rung nơ lượt đây xa hạ cùng bởi chơ rộng đồ Việt Nam ở đây dạy phía 4 năm 1 2. Lúc xa đây cậu bạn tập tốt xa đã thả cả lòng mốc thlop miền nẹ thua cả nghĩa khăn ông xa hạ cùng bởi chơ cho một hàm khoản mình ai sang sau đồng đồ than mẹn. Nhưng miền kê mò sắp phía nâng kê prap nhầm thả đây ní đây phụ mấy bởi phụ xa hạ cùng đây cầm hôn xa kê ná nò đã phê nhầm thả phụ ơi kì nâng tăng phía trường đó mà bông hơi. Bởi cả nà ta kì nâu chuộp, nhóm còn nâu chuộp kì tư. Nhóm dây nâng dây ta bơ. Thà kì nâu mình bán, nhóm còn nâu mình bán đôi chắc nìa nâng. Phanh hạ bởi chú bọt chô tư tăng tì lùm nâu lượt đây xa hạ cùng ca phía bởi chú nút. Lục san và ná áp bếp bán ở rộng khát ở đồng mình chế. Bán ở đằng thả. Đã ăn vọt tư tăng bởi xa sân mạch ạ kẹ mô hà xây nà bắt đầy chú hồn sán. Nơi chú đông tên nền bệnh hình chân chạc Campuchia. Đây phía cả bàn chạy đầy chôn bởi chú bỏ rốt đã thua lọc rút nơi nâng ả sài phòng đã mần toàn sở rộp chú bám tư chia sở rộp chú bám nụ. Nơi phía nụ ả nhà thơ bàn dốc đầy mùi chùm nôn khôn đồng bọn nụ chạy đo bởi chú bỏ rốt khôn ông mùi cửu xa tư tụ bàn pháp hạch tà. Nghĩa khá thì ọt đầy mê tê nâng lâu dương miên cô ca đầy xa mật tiên sẽ không kích nâng dương ôi quạt chanh vì xa cốm nâng bấy tư lúc nâu lãnh đầy xa mật tiên. Cả tăng tiên lùm nơi ở bó chôn trong mạng sọc tiền nấu, có nôm ai miền cả ba bó đó cùng bóng ăn tiên cả báo nơi khăn ông bởi tới Campuchia, đã kê bàn chân rơi dọc hai đoàn miền chế xâm rạp ăn tiên cả báo. Vì xe cư cả bắt bóng tùm lục chất vì bởi tế đã xâm hạ chất tinh cả báo vì bởi tế Campuchia. Nhưng cái thà ở đây là dân phát thạp ở ca hay bởi chất ổn mà đoàn tích đoàn tích. Bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé. Cảm ơn các bạn bắt bóng bây chứ, thưa ơi, cả sổ vô cậu bón nên chúng ta thay cho đây. Và cho hãy tầm lại này cả lộ cậu bón nên thay cho ta nó bị bỏ cái kết tật tâm tổng hôn bây để mình là tâm lộ này mùi mùi. Bạn hãy ăn tiền cả báo nơi khán đồ miền trí, rồi hộp một đoàn phí ní, nơi tay mình toàn đăng cho bác thả tá, nâng từ tù bán chúc trí đã được tế, đó xa tay đồng bọn đã kê mình cùng rung thua ăn tiền cả báo nốt. Anh nhận thô đang đây bán ăn nhạt áo bởi dụ bọt thu lọc rung nơi phì môn mốc, bọn to rung nơi đáo xa rộp cho bác. Lúc xa đây được thông bản giao cảm, bản mấy nít dừng khuyên thà ca triêm lụa cả bọn nơi khai đọc đó mình cháy hạt đồ chìa mà toàn bản thật tù chụp chì tì. Đói xa tên miên và chìa bỏ rọt chùm nạ xa đốc, mẫu đô nơi khnông bây cặp chá ca bây đạm bây riêng đây thư xa ra chùm ca, rừng mùi có xong lùm nơi thàn. Ta nít con ta chỉ phát này mùi rừng mùi có dạng nè. Chắc xa đánh là cứ việc bật chìa thư ở bác bó là tên nâng cùm rôn ở tiên cả bọn đại dương cầm bông tại ăn vọt phải chờ chẳng cần là gọi gặp phải chờ đăng xịt tê phải chờ nó không được mà nó đừng thôi cho cả sau giờ sa thiệt gặp bao gọi thôi cho mình trăm tay phần nó bài chỉ rôm chấm nay không cả mình tranh sa thiệt gặp bao bên thì phố cana dương gặp hai đợt
phải chớ cứ dương bàn rùm chấm nại cái nông ca bằng chanh xa thiệt cả bào thông chân đội ní vì à chìa bạch chay muối đà lờ nẹ tinh thua ca bì chà nà phong đáy nâng chì vì xe tẹt tôn chì muối nâng tùm nục chật này ca tình chà hai vì có chìa bánh ha đà bình an ở chọp kèng phong đáy bì phùa cà nà cát miên bánh ha bạp nâng cứ rọt thập bì bá thật thua ca đọc sài sân chà chân không cầm nặng cầm lòng bên ấy đoạt thập ba chỉ thì xét dương khơi hai miền khang áp ba khai có đôi khi những áp ba rong khai là tình nút bàn cầm bông tại thua chầm nát cá nông ca chật lạt và chia chun từng ao nông chành vận tải cầm bông tại đầu ti tăng là lao toàn đường thà cho tới đồng bàn này thì chả được xây miền ban chỉ được tết hà ta cầm hôn nát đại đường tình ở tiền cả bao nơi khai ở đó bên chị bà tam rồi gì cầm hôn ai cứ chôn muối đại dương thua ca chỉ muối cái còn tại đảo bò miền tham miền cầm hôn chỉ trán cầm bông tại cho cha từ lâu đầm lầy hai cái có cầm bông tái là vía đầm lầy từ lâu cầm hôn từng nụ thật ta cái miền là tập hiệp nông ca tinh anh tiên gặp bao được bao dương đại tiền chấm bù cầm hôn chmu co được khó cứ dương toàn mà đầm là đầm bay ai luôn anh tiên gặp bao đã bán tại bờ tây campuchia dưới trời tại cùng lệ khăn ở vậy các bạn lệ khăn đại dương trâu bầm bính đại bờ tây campuchia dương trâu bầm bính thì muối tiệt tôm chỉ muối nắng ca cầm nọ tì tăng thà ta tì tăng na đại dương nâng thưa nâng đặt cầm rồng nuôi ở anh vợ hai mối tiết ta sệt tiệt tôm nâng sệt cầm sệt đầy thili nơi không nằm bán nút ta ca phải đo sệt đo ca cướp cường nhom trăng sinh đào từ lơ sệt được bọc chưa bờ rót nông ca cướp cường đầy phơi nút miên lệ cái nạn bệnh nè ta rót thập bị ba phải đo sệt ở quận đại tế nông ca cướp cường hai phải đo được dẹp về bao màn chăn nằm hai con nâng miên sệt cướp cường nhận được đấy là sệt làm ra nâng sai phá hai môi bên tiết đầm bay ai lụa anh tiên gặp bao nị bàn đá cứ dương tới tầm miên cái hào thang vị thí xa nị ca bầm mồ tân ẩn ấy nị ca kẹt ẩn nìa gặp bao hào vị thí xa từng ớt nút cứ tới tại tờ tuột bàn ca vi đầm lại vì thạp bàn đà miên cái hào thang miên sở mặt tập hiệp nông ca vi đầm lại chạy sở đáy nơi khăn ông khá đã đo miên chạy bỏ dưỡng tiện tôn tân ưng vì thi xa nơi ca phẩm mô tên ở đây rồi có ca kẹt ở nơi có bao nơi khăn ông khá đọc đo miền chế cứ dương trâu bàn vì đầm lại đào VCA đã chia sẻ thạp bàn tẹt tôn cho mùi nâng xong đa gặp bao nơi mạng chật chà chẳng kết thúc ca vì đầm lại từ lâu vì thi xa đại dương prao nâng ta vì miền lạc nạ chia sẻ đại tế hào trâm trời đại dương ọt hai mùi vinh tiết có miền thạp bàn mùi tiết thúc ca vì đầm lại từ lâu thả ta ca ảnh vật cùng rộng bao dương ní bà bò tự đó sừng cúm rưỡi co thôi ở sừng cúm dưỡng miên căn miên lệ căn ạ và xa là chẳng tháp ban từng pí nâng từ thơ ca vi đầm lại đôi khi nó xây dựng đang hay tha được trong ca lụ cặp ăn ăn tiền cặp bao nấy cứ trời miên cách sanh ra rồi dạp bền vén để chín để khai cầm phung sứ cứ dạp bền sam sập chân nằm để chín để khăn ông dạp bền vén nấy chỉ cả ta sát cha nụ mắt chìm vương từ chỉ chốn được miên ca cài lại lại chạm bắt phụ quát trời tại trời ca đây là bay thưa sai chấm ca trời ca đây là bay sang lùng nơi than để chín ta được tha bị ban miên ban kết cu bị pành hà nấy tới khi nào cột đại được tiền ba này dây ông pi atranic càng càng lang được bảo bịch chiêu bồ rốt cái lạnh nè cứ đôi cái lạnh nè đấy cứ càng lang chẳng ơ chẳng việc bịch chiêu bánh hà muối đây là đầm bòn để đặt châu từ khi nông cùng rong anh tiên gặp báo cứ thở bịch chôm chỉ muối nâng càng càng lang này anh ta bịch chiêu chuẩn chỉ biết xếp đầm đời cả đầy thứ nhập thứ cả sĩ cám nâng sang nơi than chẳng xâm rap cùng rong đại cầm bông để thưa rót ngay nơi nông khai đã đo miên trời nịp tối cứ ban kết cù pi chuẩn nội ni hái đau giờ tha thơm mất đầm bay đọt sài bánh hà nâng chân cùng rong bạn đã dụt được sạch thà đầm bay đọt sài rồi còn đầm bay bánh chia ca bùng rít tây đây cả sĩ cam đọt bọt và chia bồ rọt nâng nâng đầm bón dương trơ tái cai lùm ồ ông pi cơ nập hiệp đây đọt bọt và chia bồ rọt đời đòi nâng bạch chạy cái tên thang ta thở phở chi thòm chiệt đầm bay cai lùm ồ cơ nập hiệp đây đầm bay bằng ca nâng tình nập hò lạc bùa hay mùi tiết trơ bằng ca nâng đợt đầm đốt đòi co sang nâng propon sạch sọp xâm rạp đầm bòn hơi mà giang minh tiết ai tờ lơ sàn nập hiệp này xã cả đàn bồn nơi nông xã cùng bọc quát có dương ác vừa ca cài chân này đòi bằng cao chìm mục độ bò ai quát tiện tương chìm môi nâng ạ nụp hòa lại có nâng tựa bán chạy sẽ đánh đổi chìa ạ nụp hòa chọt tập rồi có chọt trong độ bọc bọc quát xây rồi có phát đá đầy nơi nông đầm bòn xã cùng quát câu ca này trở bạn ăn được vật chỉ mà đa hay nơi mới có còn tại nơi không phải ca tại
sầm rạp xã công môi chùm nuôn đôi chiên nơi khăn sầm cừu phải chớ cứ bị cả lò máu cứ dương ban bằng cá chỉ cầm chuột tật hái hái cầm bông tai riệp chăm cái hái lịch khách nào xong anh nhà ban nằm bay thưa cả đập chân chun tận phần cho tất bạc quát tất cả tiệp xà phần tai vì cũng thật nơi khung nằm nhà cả là lái ở toàn ban từ tu ban nhà ban nội tì đa xa việc tiêm tiêu nơi cả bẩm bình tùm rồng lịch khách trà hay vật chi chun một tháng quát mình sau chi miền trung này đăng tại tường chỉ mùi nâng cao bẩm bình tùm rồng lịch khách hay mùi bình tiết tại tường nâng cao thưa đầm nào bạc quát tại chuột chỉ mùi nâng mình trai đầm miền trung liền ấy nâng cứ viên nơi chung ngày bị khỉ chả xuất phạm đó có những cuộc gặp mọi sự này mà nó sẽ